Penas encimadas, de Carmen Soler. Mba'embyasy ojo'áva, ohai guaraníme David Galeano Olivera. Voy a decirlo de entrada ha'éta ñepyrũrãme, para el que quiera entender, ohendusévape g̃uarã, son penas muy encimadas, mba'embyasy ojo'atu'úva, el ser pobre y ser mujer, mboriahu reko ha hi'ári jey kuña. Trabaja toda la vida hekove puku omba'apo, apenas para comer, ikarurãmi rehehápe. Tiene las penas del pobre, mboriahu mba'embyasy oreko, y más las de ser mujer, ha hi'ári kuña rehegua avei. La rica tiene derechos, iviruhetáva tekomo'ã oreko, la pobre tiene deber, imboriahúva katu oreko tembiaporã. Ya es mucho sufrir por pobre, ijetu'umavoi mboriahupópe jeiko, y encima por ser mujer, ha hi'ári jey kuña haguére. Está tan desamparada ndorekoiete ñangareko, y es madre y padre a la vez, ha'éngo sy ha túva upekuévo. Derechos ni el de la queja, tekomo'ã ndorekói ipy'arasy nde'ikuaái. Por ser pobre y ser mujer, imboriahúgui ha hi'ári kuña haguére. Se hacen muchos discursos heta ñe'ẽsyry ichupe ojejapo sobre su heroísmo de ayer ipy'aguasu ymaguarére. En el papel la respetan, kuatiápe ojehecharamo, pero solo en el papel, kuatiapemínte upéva. Y lo repito de nuevo, ha péina ha'e jey, para el que quiera entender, ohendusévape g̃uarã, son penas muy encimadas, mba'embyasy ojo'atu'úva, el ser pobre y ser mujer, mboriahu reko ha hi'ári jey kuña.